ARSA party ibá bekkuf buli tháijje falla. ARSA hoóde ibá bekkuf no, ARSA hoóde ibáye Bormar hókumotor mani tétala háite háite, mair háite háite, tétala háite háite ítara cíyana ói giyói, agor dóilla nái, bekkuf nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík, 8 mac, 2024. Aijja yó házir óilam onorár muúntun Mistor Foyaz Safore loiyóre. Mistor Foyaz Safe aijja yó onorá fura Ruáingga zatire kissú information diyé, yar age yó kissú diyé, yar age age yó héndilla koumolla bicí báfa sinta goijjé dé, héndilla uggúa manúic ibá. Tóile koumor hálot dekí sóke bordac nuái, forane bordac nuái, gaar mazé ocúk óileyó, cánti no tákileyó, onorár muúntu kissú hotá hoibólla házir óiye añárar cenelottu aiyóre. Aññí onoráre e Mistor Foyaz Saf, Foyaz Safor hotágun fura koumor muúntu aññí tulí dóriyoum. Onorá meherbani goríre aññí acá gorídde fura foijjonto fúni kissú amól goríba buli. Tóile aññí cúru gorí, onorá fúno, Mistor Foyaz Saf, one hoói faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zedúkkun báiyain Ruáingga ókkol, baár decór maze asó, nizor decór maze asó, Bangladecót asó, Malaysiat asó, Indonesiat asó, Australia asó, America asó, ze ziyánot asó, yían maze bála asó buli acá gorír. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzot añáre bála raikké. Ar zedúkkun kemor maze manúic ókkol asó, añárar muhajirin kemor maze, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onorár hañsé abar házir óiyi. Allaye becók onorár muúntu añáre házir gorai diyé, yíanor maze Allar beca beci cúkuriya ókkol ada gorír. Zedúkkun añárar Ruáingga bái boin ókkol asó, aziya bout din baade ekkán cis dekílam, bicí taajjub mamala ekkán dekílam. Yían ki buli hoitó sailé, YouTube or maze ekkán ARSO buli hoiyóre duwá fua video goríyóre, añára ARSO, ehón ARSA, ARSO forók no goijjó, tuáñra meherbani goríyóre aijjó goi, larái goró goi yían hoiyóre ekkán, tarár ekkán, mani video, mani giya faiyé de dehá zar. Te arekkán zagar maze, arekkán cisor maze failam de, kessú Mog bagir fúañti asé. ARSO hoóde ibá, ar kessú tará siri ói giyói de dehá zar. Iín óilde beggín politics. Ziín siyasotdar ókkole baár decór maze kélar, iín óilde politics ókkol kélar de añárar loiyóre. Te ehón ARSO buli hoiyóre zibá Bormar hókumot loiyóre larái gorér, añára no gorér yían no hoóir. Aññí hoóidde larái gorér. Tará hon uddecco loi gorér larái, tará hon uddecco loiyóre abar Mogore marer, abar Mogor fúañti, Mog bagir fúañti abar kessú ARSO yó dehá zar. Ehón manúic agor moton bekuf nái. Ehón sótlaisóttun loito sailé mottor beggín kemrar maze aái zagói. Hon hon zagat asé de, hone ki gorér de, sótlaisór maze zehón saibó, mani kemra thainiyóre sótlaisóttu zehón saibó, ehón beggún honnót ki gorér de, honnót ki asé de, hone har fúañti zuk der de, hone ki mamala loi duñrer de, ehón iín uddú aizar goi ehón. Te ehón ARSA, ARSA buli hoi zibá niki koumor banaiyé, koume banaiyé. ARSO ókkole Bangladecór ziín muhajirin kemor maze Ruáingga ókkol asé, ítarare marer, dórer, haçi féler, oddók to furai félaiyé. Toi ehón zaiyóre tará ki hoór? Hóde añára hóde larái gorídde. Halloi goródde lorai, hoódde Bormar Mog bagir loi. Toi Mog bagir maze tuáñrar ARSUr fuain asé de ín kiyán óibo? Tuáñró to ARSU, ARSU ho party asé? Ín óilde politics. Ín politics mani zibá mastor Thuan Kin loi, mastor Ezauddin loiyóre, Ali Hodom Lamar maze zibá Mog bagittú thiañ loi, ibá halal gorédde. Te ehón ARSA ye to, ARSU ye to ehón Mog bagire marer. Te ehón Mog bagire ze ehón maze marer. Te ehón mamala hontú hoçé zargói saiyó ya. Mani politics hondún hoçé aiyédde saiyó ya. Maincé tháre de maincóttu demak nái. Zetará siyasotdar party gorór, añára koumolla duñri deén hoi. Tuáñra ziín maincóttu foicá hái háiyore tuáñra demak fosai félaiyó, tuáñrattú bála bála siyasotdar ehón duniyair maze uçí giyé goi. Toi zibá Ali Hodom Lamar maze zibá Mog bagittú, Mogottú thiañ loila, ARSU ye zehón ehón giyare marer, Mog bagire marer, te ehón mamala hondún hoçé aiyé saiyó ya. Te ehón Mog bagiye hoibó de ki, tuáñra añárattú thiañ loi diba ni alai de. Hare hoibó de? Mastor Thuan Kin Ezauddinore hoibó de. Toi thiañ íba zehón di no faribó, thiañ te halal gorí félaiyé. Thiañ te hái félaiyé ítara. Te ehón Bangladecór hókumotoré hoibó né? Bangladecór hókumote ki hoibó? Tarare dhakibó. Yar nizor ganat nize fori zargói diya hoi no farer ítara. Tarare dhakiyóre iye zehón boiçókor maze boibo, yar age to boiçók uggúa óil endilla. Yar age zehón boiçók uggúa óil, yar age to boiçók íba óibo. Kiyólla? Ehón to ARSU hoódde íba Mog bagire marer abbar. Toi tuáñra to añárar loi agreement goijjíla, edún odún manúic diba, kessú diyó, kessú no do. Ehón to uzan añárare marer. Te ehón tuáñra añárar thiañ loi diba ni alai do. Ehón hoilé ehón ki hoibó? Thiañ to íba tará hái félaiyé. Ehón thiañ hontú niya laibo? Tóile Bangladecór sorkare ki hoibó la? Ehón tuáñrattú ziyán gora fore ítara goró. Ó mastor Thuan Kin sáb, nizor ganat nize foron né? Mog bagi loi uggúa de, Mogor loi uggúa de. Ehón ARSU party hodún zaiyóre Bormar maze zolor hañsat duwá uggúa dekílam. Tará yó lorai goittó aiccé de bóle eçé. Ítara ki mone goijjé hone óibo? ARSA party íba bekuf buli tháijje falla. ARSA hoóde íba bekuf no. ARSA hoóde íbaye Bormar hókumotor mani tétala háite háite, mair háite háite, tétala háite háite ítara cíyana ói giyé goi. Agor dhoilla nái, bekuf nái. Tuáñra tháijjo de ehón añára goillí atbáitta baradi. Añára decór maze sozdal hoó. Añára decór maze ki hoó? Atbáitta sozdal diyóre hórul mas dóitto aiccó de né eçé. Háre afsús, afsúsor hotá. Bangladecór muhájirin kemor maze oddók Ruáingga mari félaiyó tuáñra. Yar agottú yó Bangladecór maze, giya Mongdur maze tuáñra Ruáingga ókkolore baijja baijja thiañ loiyó. Tuáñrattú estedad no tákile tuáñra ín gorór kiyólla, tuáñra party buli hoi nam ká dór. Tuáñra party buli hoiyóre nam di nifí zogói na. Tuáñra age zeilla niki serakottú nifí gila goi, nifí zogói. Atbáitta baradi hórul mas dóitto giyó de niki ya. Añára ehón ARSAr fúañti miliyóre añára lorai gorir. Afsúsor hotá. Beggín politics. Maincóttu elóm furi giyé en tháijjo niki, maincór demak foñsi giyé en tháijjo niki, kintu demak tuáñrar gín foñsi giyé de. Munna guruf bóle maincóre kotol goré de guruf. Ruáingga ókkol ziín niki Bangla muhájirin kemor maze aiccé Bangladecór maze, únore zedún marar goilla, zedúnor zindigi tobá goilla, ín tuáñra no né? Munna guruf, Nobi Sinha guruf buli hoi hoiyóre gal mara ódde. Tuáñra Bormar tabbegiri bade ki zano duniya yíanor maze? Bormar hókumotor tabbegiri bade tuáñra zano ki? Bormar hókumot aijjó dur bekuf no. Ítara óilde keñça di keñça sáf goré de. Bormar hókumot Aung San Suu Kyi ze somoi bút der, musolmanore hondilla ador goijjé, bút loibolla. Ruáingga ókkolore hondilla ador goijjé. Hé Ruáinggattú zehón bút loi baade zehón íba doromor ói giyé goi, hóde inde hóde Bangali. Bangali kala Aung San Suu Kyi r galottú niyolil de. Íba ek zagar maze boithókot gil de zatiyo songor maze, éçe yó hoiyé de Bangali, añár decór maze hóde Ruáingga nái. Ruáingga no tákile Ruáingga cóor yían nam hontú aiccé? Aung San Suu Kyi, tui añára Ruáinggare ze duniyair maze ze góthanagan gorí di giyós, ei foijjonto, aijjó foijjonto tor uore sáza ín soler de. Toré bút dil de Ruáingga ókkole. MP ókkol accíl de añára Ruáingga ókkolor. Fara fara duñri duñri bút loli de, ín añára Ruáingga ókkole goijjíl de, garir maze bút loli, ín añára nize baze dilam de bút ín. Tui búthe zehón ekkána gorí giya mikká ói giyós goi, ekká torotaza mikká ói giyós goi, Bangali kala buli hoiyóre nam diyós añáráre. Dilam de bút ín añára toré, Bangali toré, Bangladecóttu nái bút dil né eçé? Bangali kala hoilí de, Ruáingga ókkole toré bút dil de. Garir maze, omukor maze, fomukor maze, thalar maze toré bút dil de, Ruáingga ókkole dil de. Ítara bút loiyóre tui annai óili de. E sáza tottún aziya, military sáza tottún faa foredde. Yá yó Mastor Tuang King adde Rezauddin sáb, tuáñra sáb hoilé de guccá lager báiyain. Tuáñrare Rezauddin sáb en hoité dukko lager, monor maze duk aiyér. Tuáñra añára Ruáinggare engori besi félaila de niya. Kessú Mog bagir eçé, kessú military eçé, ar kessú party ar gola madiyó, ARSU buli hoiyóre. Tuáñra tin mikká théng thaní félaiyó. Manúic hoddé íba dui mikká théng thaníle boóut sole, tin mikká théng thaníle théng iyan siri zagói. Koumor muntu aiyóre cíkar goró tuáñra, tuáñra koumottú maf só. Tuáñrare maf uddá no dibó koum ókkole ehón. Ruáingga koume tuáñrare maf uddá no dibó. Tuáñrattú maf saibar ar hók iyan fúrai giyé goi. Ehón ki goríba yián báfo. Ali Hodom Lamáttu tiañ ziín loila iín férek loibálla toratori zu gorí félo. Baade Ruáinggar uore mosibot tuáñra no aníba, tuáñrar loi Ruáinggar loi honó taaluk nái. Tuáñrar loi Ruáinggar loi honó taaluk nái. Tuáñra óilade tiañr loi taaluk, maa boinor besoiyar taaluk, maa boinor izzot besoiya ókkol tuáñra. Ar tuáñrare Amerikat tuáñrare lidar banai dito hona ala hañkir fuain ókkol. Tuáñra Ruáingga loi mocara goríyore Amerikar maze 8-10 zon manúic asé, ín loi mocara goríyore tuáñra lidar óila de né? Tuáñra lidar banaiya hone? Lidar banaite fottí zagattú manúicor loi miliyore manúic íne sabut gorí de ítar, íte lidar bane de. Tuáñrare lidar banai dibo hon hala hañkir fuain. Tuáñra foicár lidar boinno de. Tuáñra añára Ruáingga ókkolore besi besi tuáñra 10 lak hamaiyó de, eçé mani 50,000 tiañ do Ruáinggare no do. Ruáinggar mozolum Ruáingga ókkol duk faiyé de. Bormattún aite fúñçot baziyóre, maiyafuaindor gaar maze hoon no accíl de, morotfuain lenda funda accíl de, fajama sára, caddí sára accíl de, tuáñra uggúa fenor foicá uddá no do, tuáñra kiyór lidar óiye de? Tuáñra lidar hodin uddá begairot ókkol. Tuáñra kiyór lidar óiye de? Tuáñra lidar banaiyó hone? Tuáñra koumor tiañre tulai salai háibolla lidar óiye de. Tuáñra kiyór lidar óiye de? Tuáñrare to, mani tuáñrare gail don uddá bekar, yián Allar hañsé gunágar óiyum. Hás gorí muhajirin báiyain ókkol, muhajirin kemot asé de báiyain ókkol. Onar hañsé hát zur gorí aros gorír. Ítara zodi abar kemot maze aiyé de óile, ítarar loi honó uggúa manúic boithok no goríba. Ítara arekbar ekkán cáil loiyóre aiyér de. Ítara Amerikattún abar ekkán cáil loiyóre aiyér. Foóila cúrur maze Mog loiyóre miliyóre 50,000 Rohingya Bormar maze dibo de yían agreement accíl, ítarar loi thiañ foicá loi giyíl goi ítara. Ar baade zodi kemor maze aiyóre tuáñrar loi boitók goittó saá de óite óile, maincóre nisiyasi loitó saá de óite gile, tuáñra ítarar loiyóre honodin taaluk no rakíba. Ítara boitókot no zaiba, ítara boitók boi de fattór mariba goi. Ítara óilde zalem ókkol, gunda, ítara óilde Rohingyar gunda ókkol, dahait ókkol. Ítarar loi boitók no goríba tuáñra, hás gorí mana gorír. Zetará gorónor bútore asé, aijja 5-6 bosór foijjonto ARSA Al Yakin en hoilé duniya mochúr. Bangladec interview maze tará interview diyé ek sambadik ókkol loiyóre. Ínoré hoó de morot fuain. Ó Allah, ARSA hoó de íbaré duniyar maze basai rakíbi, incáallah. Ítarar jahador moidanor maze kayem zehón gorí felaiyós, ó Allah, tor dilor maze tui mani loi felaiyós ítarare. Ítarar hámica sóge sóge, incáallah, tui kiyal rakíbi, ya Allah. Allah, tor hañsé añí dua gorír. Ar hodún zin fathi giyé, ínore no sini ar añí ín honna hoói no fari. WhatsApp or kunasí bútore dile añí ARSU, en hoilé hono ín añára ARSU buli mani no loir. Zetún foijjonto ARSA fathiye ítarare mani no lo. ARSA fathiye, ítara zodi hoó, añára tarár loi ek óiyi, zedin ítarar galottú fúni, edin añárar dil itminan óibo de, ói, ítara decólla zan de, yar bútore de yían añára mani loiyum. Ehón mani loi no farir, ehón tarár loi añárar loi foriso nái. Zoolottú yó video gorí di fare, añí ARSU buli hoiyóre. Ar zetará báiyain military ókkole Rohingya gorónor bútottu juwan fuain ókkol loiyé military maze, Allaye tuáñrare zane Islame sóiyi salamotor sáñte basai rakíbolla añára hámica dua gorát así. Allaye tuáñra zeddúr kucíc gorí faro, tuáñra e sáñt do, tuáñrare Bormar military loiyé de yíanolla. Kintu eçé yó politics asé, onora kiyal rakíban. Onora nizore nize kiyal rakíba. Nizore nize kiyal rakíbar motolob óilde ki, mani óilde ki? Kafer hoó de íba añárar loi honodin ek ói no fare. Añí onorar hañsé yían gour gorí hoiyúm yían. Kafer hoó de íba honodin ek ói añárar loi no faribó. Kintu ítara keñça di keñça sáf gorar de bazi ókkol. Ó añár Rohingya báiyain ókkol, ó añár adoror hoillar báiyain ókkol, ó añár maar feçor báiyain ókkol, ítara keñça di keñça sáf gorar de. Eddin na eddin ítara guáñre saibó. Añárar decór maze boli muc uggúa bolailé foóila cúrur maze muc bola di báiye agottú ze hañçir maze muc íba bola hañçi íbar maze añí cíng dara. Kiyólla cíng guinna goré de. Kiyólla nizor hañçir maze cíng no dara, ar zonor hañçir maze cíng darailé maincé gail dibo, añár zobinot aiyóre kiyólla añár hañçi gún báñgi felor. Tor muc uggúa añár hañçir maze lagai di kiyólla cíng dara bor, en hoibó buliyóre nizor ailor maze agottú cíng dara. Cíng muinna goré de foror góre maribólla. Toi yó bazi ókkol, ó añár adoror hoillar bazi ókkol, ó añár adorja tukura ókkol, ó añár adoror Rohingya ókkol, onorare ei cíz añí agottú nosiyot gorí dir. Onora beci huciyaror sáñte kélaiba. Manúic uggúare zeddúr gasót tulí de, duróttu zodi félat dóito gile, hát théng báñgi zagói, foóila tulí de dua. Añárar koumor bútore iín asé. Añárar Rohingyar bútore tulí de de beci asé. Kintu lamoiya no táke. Te hás gorí ó báiyain, añí onorar bútore biyadobi óile maf sair beggúnottú. Hás gorí Rohingya báiyain ókkol, zedún bái beradar ókkol asó, maa boináin ókkol asó, onorar hañsé aiyí de ekkána kissú kissú hotá loi aiyí, ar kissú kissú mocora dibálla aiyí. Kiyólla ek ek maincór ek ek demak ókkol. Ehón demak ailla cáiccattún aró añárattún baró beci asé. Zetará al các gorí há, ítarattún añárattún aró bout beci demak asé ehón. Tetalla añí onorar bái Foyaz Arkani, Onoráttu hotá hoóide eçé golot solot óile biyadobi óile beggúnottú mazorot sai. Onorá biyadobi óile maf gorí diba. Ar zodi golot solot hoiyóm de óile onorá beggúne añáre maf gorí diba buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, acá gorír de onorá añár báiyor hotágun fúra foijjonto fúinno, kessú amól goijjó. Añáráre hontará ki pelan loiyóre hondilla gorí zulúm gorédde, hétara ki pelan loiyé de aññí honókkiya nam noloir. Hone añáráre hondilla zulúm gorér, hone hon rasta bairi gorér. Iín de asé añárár báiyain iínottún zana asé. Hétalla buli onorár muúntu héndilla information ókkol diyaiyé, sár mottú héndilla dibolla toiyar, yíaiyó der, giyóde thaimottú héndilla onoráre bicí buzáil. Toi onoráttu kessú hotá buzí luwa foribó, nizottú yó buzá foribó, ar zonor gúi, ar zone ki hoór yíano fúna foribó. Acá gorír de onorá añár báiwar hotágun fúni kessú amól goríba buli. Hás gorí mor báiyain, bídiyo fúra foijjonto saiyó de fúinno de, hétarare dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.